todas las veces que los vi, intentando hablarme mejor, siempre ser más listos. Artistas y genios y unidos, amigos, me puedes hablar de amor a nuestros vecinos. Creemos que tenemos un grupo de canciones lo suficientemente buenas como para ser publicadas. Era el hecho de tener, de volcar sobre un soporte las ideas que teníamos, ¿no? Ya no solo las canciones, sino también el hecho de las fotografías, el arte del disco, las letras, etcétera, ¿no? Y en realidad, no sé, a esas alturas también decir que uno hace esto por dinero, lo que fue, o fama, o no sé, o esas cosas en realidad es una burla, ¿no? Porque nunca no hay ni uno ni otro. Creo que por el hecho de ser de un grupo de los 2000 supimos aprovechar las herramientas que la nueva década nos brindaba. Y no es que nos moleste, o sea, si sonamos en radio, bienvenido sea, pero creo que de un tiempo a esta parte ya quejarse de eso, que la radio no te apoya, no viene al caso, porque hay otros medios a los cuales llegar a la gente y difundir tu música. En realidad es una historia muy extraña porque Tato, Diego, José Miguel y yo nos conocemos desde hace tiempo. En realidad los cuatro hemos estudiado en el mismo colegio. Incluso José Miguel, Diego y yo una época tocamos en una iglesia, que en realidad ese fue el primer contexto en el cual tocamos juntos. Me acuerdo que yo tocaba el piano y ellos tocaban el bajo y la guitarra. Ya después entra Cristian y en realidad nos llevamos recontra bien los cinco, felizmente. Incluso cuando estábamos grabando el disco, un montón de gente nos decía que había sacado discos antes, ¿no? Nos decían, no, que no lo saquen en físico, que van a perder plata, que nadie los compra, que yo los tengo guardados ahí. Y en realidad sabíamos que nos metíamos un riesgo bastante fuerte, porque el costo fue bastante alto. Pero mira, ya nos dimos el gusto de sacarlo muy bien y hemos sentido una recepción de la gente bastante fuerte también. Siento que a la gente le ha gustado que lo saquemos en ese formato, y la gente que lo ha comprado realmente han quedado contentos con el resultado, ¿no? Un saludo a toda la gente de Universia, gracias por vernos, gracias por escuchar el disco, y si les gusta, vayan a los conciertos, que siempre hay algo que comentar con Mi Jardín Secreto.